الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فاتقوا الله عباد الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يقول سبحانه وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب عباد الله إن من تقوى الله سبحانه وتعالى أن يسعى الإنسان لتزكية نفسه وروحه قد أفلح من زكاها فمن زكى نفسه فإن ذلك عنوان سعادته في الدنيا والآخرة فيزكي نفسه من الأمراض الفتاكة الأمراض التي تهلك النفس وتهلك الإنسان وإن من أعظم تلك الأمراض مرض الكبر فالكبر مرض إذا أصيب به الإنسان يفسد عليه آخرته ودنياه وهو من الأسباب التي أفسد على إبليس حياته في الدنيا والآخرة وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر منعه من الالتزام لهذا الأمر الرباني بسبب تكبره وكبريائه وقد جاء في الحديث القدسي الكبرياء إزاري الكبرياء ردائي والعظمة ردائي فمن نازعني في واحد منهما قذفته وفي رواية ألقيته وفي رواية عذبته بالنار ولا أبالي فالكبر يمنع الإنسان من قبول الحق وقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر وقال سبحانه وتعالى تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. Ami Allah Ta'ala tando ka kuy malo alemi kam punya ni selamaya selamaya mimbe anke mo sanima ye kanke mo nyuma ye kam kodia Allah Ta'ala ni ka selamaya ke aketu nyumana abi ke mo gbani abi saniya ka bo injulumula abi ke jon koloni Allah Ta'ala ye abi kodi Allah Ta'ala ye abi masru ya Allah Ta'ala la salama aisla Allah Ta'ala ya tumakkelen gelen bela aisla Allah Ta'ala ya kene ka ani dugona aisla Allah Ta'ala ya sufe ani telefalala aisla Allah Ta'ala ya mawunya koro ani tumana mina mawunya ti ayla Maqam ni silana Allah Ta'ala nya alabi boda dima ni silana Allah Ta'ala nya alabi harijiga yorola I hakilite yoromina o alaya sere do mi islamau woli ye jija ki ni kun lasaniya Allah Ta'ala ko amma qur'ana kono ko mo jigi mafala mo ganyela mo bena sababa ma mo mi kan ni kun lasaniya kanni kun lasaniya kabo halakili koma kanni kun lasaniya kabo ala soso kanuma kanni kun lasaniya kabla sila kasla min kadi Allah Ta'ala usaga selamau para jugu mubi adamadin ni kun soro nabi tiyagu ya adamadin ka ni kun saniya kabo o bana jugu umma o bili bela bili do emi wali robbaya ani rabbunya ani ki refse ani Allah Ta'ala ka danka uye ka bili kono ka foki kapsani moto uye o bana ni ka jugudan ya rabbunya bana ani re makaba bana ani kadi ire ye o bana no bana ka duzuko min soro duzuko ni mako salafun Allah Ta'ala hinana ala ni rabbunya bana ka mo soro Ima sonki refrake kapo ala yalong kafoka bana kala sababu ye ka iblisa makusa yerobunya bana akala sababu ye ka iblisa po malaka uchema akala sababu ye ka takien lase shaitana ma ni kambe shaitana mandi mosi tangabe nyinna Allah Ta'ala fe kabo shaitana toroma fui ma shaitana keti fui robaya Subhana mina Allah Ta'ala ka fa Adamada alayhi salatu wassalam alakum malakau makubbe sujudu bi Adama ye malaka be ka sujudu bi Uya soro iblika iblisa be malakau chema iblisa ki ban sujudu bi kuma Kale de sujudu bi Adama ide mulai ka ban sujudu bi kuma istakbara aba wastakbar Akiban sujudu bingkuma kaban kay rob saya kay robunya ke kali kapsa kadime adamaka kadama dana ala utala bulu kabo bohola alidu iblisa dana ala bulu kabo tasumana ko alid dana kabo femina o kapsa ni fenye adama dana kabo femina ko ali kapsa yera majigi ali kapsa yera majigi ma adamaye o kala sababu islamau Sayyidana ka danka soro Allah Ta'ala ka danka puri iblisa ka akala sababu ye misan kono ajigila du kolo koka akala sababu ye atunka soro Allah Ta'ala la amma pola Allah Ta'ala la akala sababu ye akala fenjugu togo masri ka be akai robuyama usaka salamau ye jija iyera kuma anini ko ani bisuko kay robunya kele kabo idu sukuna kama soroni robunya kele momi idu sukuna tigla mobi chiyayi kiba atakuma ya robunya bi illase ibi chiyayi ibiba atakuma pabita ke sababi ibiba Allah Ta'ala yere batukuma ala mingida ibai kafo ilimanga ka Allah Ta'ala batu ikapsa uma ibai kafo Ilim maka katu uciden ko sallallahu alaihi wasallam ile kapsa uma
abi fina ka foko ninkadi Allah ta'ala iba famia iba loko chialu bayi robunya be ka sababi ibi ba atakoma ibi banchide na dina ke to nyuma ma sallallahu alaihi wasallam abi fina ko chiden kota ka keta iba me ba famu me take mule bi keten robunya iba ka fo ile kapsa fen kalima fanta obe mingala na fala ko fanta obe misri kono seli farda loro na folo be ile fana bolo na folo be ile bolo ile fana yeye fanta o chema misri kono iba ka fo ki kapsa oma ile talo ka fo ko selin be kala Allah taala le ile talo ka fo ko misri la tagani abe kala ala le koso na ile ba ye ka fo mo beta misri la shaytana ka tolo ile de sukuna ile ba ka fo ki kapsa ni oluye ile ba ye ka fo ile ni desa ba to ni fanta o yesi safa kele misri kono ile kapsa oma ile ba ye ka fo ile ni fanta o ni desa ba to yesi ro kele ka sunte ka ile ba ye ki kapsa oma ile ba ye ka fo ile ni fanta o ni desa ba to ita yoro kele ka da hiji ke ka umra ke ile kapsa oma ile ba ye ka fo hiji kene ka ni umra kene ka ajinna chaufe ko ye fani soya mi do abe fanta o kana be desa ba to kana ile ba ye ka fo kele kapsa o doni ma ka soya ke ile mansai ile ba ye ka fo kele kapsa ke uluma fanta o chema ka Allah ko ke ka masro na folo be ile ko yalo nga fo koy robbu ya ke du gunda du hala kilibe yini ke soro o sa salama ni robbu ya dona mo du sokona ala ko be boya atigila mo ye kama soro ale be fe ka fende ke ala ko la min kadi ayira kuye o sababu ya ko so na be yoro abe fo ka yira ka plasira mo la ka fo ko ale ni mo to de kelegi na dona misre kono abe do donjola abe longa fo kwale ni mo do te kelenge nabe ala ko yorola faye ke jola mimba yira ka fo ko ale ni mo do te kelenge note ale te son o ba do so yaba ale te pato ke fio potmana mina ni mo nyabe la ka nabe bunya soro ale ba ka pato ko wadi wa salama yini kun saniya ka boy robbunya ma kala sabe ka firawa kala sababu ka iblisa ma ko sa kala sabe ka dajjal la se shaytana ma Allah taala ka ba ba made Allah taala ko robbaw placete arjina kono robbaw ulu placete arjina kono tilka darul akhirah Allah taala ko lun laba ani sollaba ni oyi arjinai ako amalla bembe kamade أرجنا مالا بكما أرجنا مالا بيربا وكما نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا الله تعالى كوكو أرجنا سوني أنين إندغاموسو أنين إندماسو كاكالا بمولي موموتي يربونيا فدو كلو كوكا مومو مكا يربا يدو كلو كوكا مومو مكا واسود كبا يدو كلو كوكا momu make tonyini laye do kolo koka momu ka jonyanya sina ala taala telema mo kolo mo lo uluka lanyini mi ala yulo uluka buya be nyini ala refe ala taala ko ka kari jina suni labe ulule kama soro ulute robbai ulu fana make chieni galay ni ayan bayra salamaw ni mo mi galay robbai tigla mo be ke chieni galay kama sora be kubbi abe kusuya beke akay robunya be sabati abulu nyamima kata soro mandi Allah taala kire kayrana sallallahu alaihi wasallam aku jero kabala ayarama atula taamala kabala ayarama fani mimba kana kabala oma sabara mimba sena akabala oma atula ula Allah taala kadimin jigila aga ala ko do kolo yamina dukolo ka mina ka Allah kunu lolo abete mena jigila dukolo koro ka sabuya ke robunya cire fana ka irana sallallahu alaihi wasallam ako mo tedo arjina kono robunya biskala zarrati nyombe mo me disukuna robunya na odo salama abe dia wiya salama kelen be ka ayat ni kun saniya ka bo bana juguma bi manga bele do me robunya ibena koko kay kana kan robunya كفر نمادو كدي الله تعالى إن الله جميل يحب الجمال
Allahu Ta'ala kai fenyuma kadi alai meikana fani yuma do robunya kama ikana fani do waso fani ikana fani do waso kama ikana fani do robunya kama kadama do kuloko kan robunya umandi Allahu Ta'ala wala tamshi fil ardi maraha ikana robunya kama kadu kuloko kade yetama do kuloko kan yera majigi wole kadi Allahu Ta'ala wole bibla la robunya la yala imi kungoroda ka sanflawa ikinya sila sangkolo mawa sangkolo yoroka nya ilake innaka lan takhrika al-arda wa lan tablugha al-jibala tula ibedu kolo min koka inyo shama ibedu kolo koka du kolo yere malo ko fembe ale koka ibi robbu ya munkoso ni robbu ya tunkaka daga du kolo tunga robbu ya ile make basi ile nyo shama ibe akoka du kolo yere malo ka ko fembe ale koka ibili ala du kolo ko ka chogo isente na se ka du kolo sogo tagama watila iyara fana punyana chogo ka jiya chogo ijiya tena se kuru made bini kunkoro dale ka kuru file mule bi blala yero bunyala wal may filila iyara mawa falyanzur al insanu mimma khuliq yala idana ka bo femine to filawa iki tanjo file idana ka bo femine balon ka bo keni robuya manga ibalon ka fo إلي الله تعالى كدام فن نغسني دولي وخلق الإنسان ضعيفا الله تعالى كدام إلا فتياني لو إدانا كابو بغولا إيربنا قوسي وبغوكي دكونو إدانا فنا الله تعالى بلو كابو جيلا جيمينا كدوغو فوكا تبي جيمينا لفتياني لو وسيب سلامو إكالا سن شيطان يتلون كلا كي ربويا بلا إيد سكونا كنا فلو بيبولو يالون كفو كنا فلو من بيبولو ألاكا حرجغلو abadi mohoma mohomin diala aye utaira kafoko adi ima ko bayra ki kadi Allahu Ta'ala ufana taira kafo kunna fulum madi mohomi ma ko tigala mohomandi Allahu Ta'ala ikiri robse mohoma kunna fulubi bulu Allahu Ta'ala kanya moyadi ma kamma sayadi ma ikiri robbu ya mohoma kumma sayabi bulu Allahu Ta'ala kasoni lo abadi mohoma mohomin diala ali Allahu Ta'ala Allahu Ta'ala kya kamma sayadi ma utaira ki kadi Allahu Ta'ala kate mohoto ka mansaya yere fana madi mohomu ma utaira kulu mandi Allahu Ta'ala ikini robbu ya mohoma kusi kama valerite dunia na kafoko mohobi kunkorota ni femi ni asoro waso tubedaka itu ngaka waso ni ala yansranya li na asoro kunkorota ni ologo bilai bi kunkorota ni ala kole kama asoro ala ko punya ule punya hakikai ika punya asoro ala kola ule binna fa dunia kono kinna fa kaburu kono kinna fa kiyama kenaka nga ubenata ala ko kana do yi wosode ala ko kana do yi robbunya ala ko kana do yi refsiyani mogoy fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ilebe ala ko minglay ko lo me ma do talo de ikana bili kono ka fo ki ala ko ka woni mo tay iki yeren tali lo imam mo talo femi be mo ni ala cha ala ko le imalo nintigala mobe ala ko dogoni min kala imalo ile ka dole lo mo kala ko le mabelo ikuni ki yeren talo balil insanu ala nafsihi basira ibe min kala ikollo ibe juma min kala ikollo ibe juma min kala ikollo ka dobe min kala imollo de ikana jomo do ma kirlam se anatigila mo ikila sun ka shana tigitai ila sundo ka shana tigila mo tai kabese kaga islamia bunda gberebe akeni be ki farada ubunda togola ita kalama ikeni irlam se ani moy kabili kono ka fakile kafsani moode kamaso ika purana karanga shana tigila mo tai ika purana karanga shana tigila mo tai u islamia bunda doi kabese kaga bunda dogoni gberebe ile nyante ola udayele ni be ni tigini ala wotala ita kalama mebe atigila mo bulu ala kola ala ko tuguni na ile to kalama ile yere malon ka foko ala yensre baw ulun na tani te ka foko mo yege o ala ko kalama ile to kalama wa ile malon ka fo kiyama nyini naw ulun na tani te ka foko mo yeke ulu ka kunyuman kalama kiyama nyini naw ulun na tani te ka foko mo yeke ulu ka ala yensre kalama ni ko ulu ye ala ko mina jamanya koro uye ko le mitte se ka ke ko ye ke jamanya koro note ala ko fen be se ka ke dugona ulubu ta ke dugona mo te ka akalama
ile be se ka fo cogo di ki kafsani mogo tɔw ye o tuma silamɛw i dusukun saniya ka bɔ yɛrɛ bonya ma i k'i ban tiɲɛ mina ko ma mɔgɔ bolo k'a fɔ k'a tigilamɔgɔ ka dɔgɔ ka tɛmɛ i ka walima i ka kɔrɔ n'a tigilamɔgɔ ye ni tiɲɛ yirila i ye tiɲɛ ta hali n'a y'a sɔrɔ i den de ka tiɲɛ yirila i y'a ta i k'i ban tiɲɛ ta ko ma ko n den de ka fɔ ɲɛna dɛ n'o tɛ o ye yɛrɛ bonya tɔgɔma seere dɔ le ye i dusukun na i k'i ban tiɲɛ mina ko ma ko n na karamɔgɔ den de ka fɔ ɲɛna n'o tɛ o ye yɛrɛ bonya tɔgɔma seere dɔ ye i dusukun na i k'i ban tiɲɛ ta ko ma ko n dɔgɔnin dɔ ka fɔ ɲɛna i k'i ban tiɲɛ mina ko ma ko n muso ka fɔ ɲɛna i k'i ban tiɲɛ mina ko ma ko karanbali dɔ ka fɔ ɲɛna o ye yɛrɛ bonya tɔgɔma seere dɔ le ye i dusukun na ciden dɔ ka yira sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ yɛrɛ bonya miskala zarrati ɲɔgɔn bɛ mɔgɔ min dusukun na o tuma silamɛw an bɛ daraja sɔrɔ ala o taala fɛ ka bonya sɔrɔ ala o taala fɛ tumana min na k'an yɛrɛ majigi k'an yɛrɛ kolo ala o taala ye ka ala o taala bato cogo la ala o taala k'a fɔ an ɲɛna ɲami ma kaban k'an majigi ɲɔgɔn fana ye k'a bili kɔnɔ k'a fɔ ko tɔ bɛɛ ka fisa ni ye i y'o bili miiriya la i kana bili kɔnɔ k'i ka fisa ni mɔgɔw ye dɛ ni n ko mɔgɔw kan bɛ silamɛw ni muminw de ma i kana bili kɔnɔ k'a fɔ kelen ka fisa ni mɔgɔ bɛɛ ye i kana bili kɔnɔ k'a fɔ kelen ka di ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan a bili kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ka di ala ye ka tɛmɛ ile kan a bili kɔnɔ k'a fɔ nunugu bɛ se ka kɛ ko dɔ kɛli la ala ko la min ka fisa ni ne ta ye a bili kɔnɔ k'a fɔ i bɛ ala ko min na nin ala ko nin bɛ se ka kɛ ala bɛ sɔn a la walima ala yɛrɛ tɛ sɔn a la ka sababuya kɛ fɛn dɔw ye yɛrɛmajigi le ka ɲi masilamɛw n'i k'i yɛrɛmajigi i bɛ diya ala o ta la i bɛ diya ala ka jɔnw ye nka n'i kabala i yɛrɛ ma i kɛra yɛrɛba ye i bɛ bonya ala o ta la i bɛ bonya ala ka jɔnw ye ciden ka yira sallallahu alaihi wa sallam a ko ni kiyamalon sela yɛrɛbaw mɔgɔ mun kabani bɛ o yɛrɛ ma duniya kɔnɔ mɔgɔ mun ka di o yɛrɛ ye duniya kɔnɔ mɔgɔ mun ɲinɛ k'a fɔ k'olu tɛ adamaden ye olu ɲinɛ k'a fɔ k'olu bɛ adamadenya sanfɛ olu b'a yela k'a fɔ ko ka fisa ni ala ka jɔn tɔw ye ciden ka yira sallallahu alaihi wa sallam ko ni kiyamalon sela olu mɛnɛmɛnɛlama le bɛ wuli kiyama kɛnɛ kan mɔgɔw senkɔrɔla la olu bɛ wuli kiyama kɛnɛ kan mɛnɛmɛnɛlama lo mɔgɔw b'o dɔn o sen na mɔgɔw bɛ tagama o kan an y'an diya silamɛw k'an nikun saniya nin ye dusukun la baara dɔ le ye silamɛya baara dɔw bɛ kɛ dusukun na dɔw bɛ kɛ nɛnkun na dɔw bɛ kɛ farikolo la k'a bɛ daminɛ min ma o le dusukun ye dɛ ciden ko le fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wa sallam a ko ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu a ko so kunkurunin dɔ bɛ adamaden fari kɔrɔ ni o so kunkurunin ɲana fari yɔrɔ tɔ bɛɛ bɛ ɲa ni o so kunkurunin tiɲɛna fari yɔrɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko le dusukun ye dusukun na baara dɔ ye min ye silamɛw o le ka dusukun kɛlɛ ka yɔrɔ bonya k'o bɔ i dusukun na pewu ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min majigini lo hali n'a sɔrɔ bonya sababu b'i bolo n'ala o taala ka nafolo di ma i ye majigi bolokolon ye bolokolo bɛ sigi yɔrɔ min na i k'i ni rafisaya o yɔrɔ tɔgɔ sigi ma fo n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ tɔgɔ sigi man di ala o taala ye n'ala o taala k'i lafisaya ni mɔgɔ tɔw ye ni lɔnni ye i k'i ni lafisaya mɔgɔw ma lɔnni tɛ mɔgɔw bolo lɔnni ma di mɔgɔ mun ma ala o taala bolo n'ala o taala ka mansaya di ma i k'i ni rafisaya mɔgɔw ma mansaya ma di mɔgɔ mun ma ala o taala ka bonya sababu min di ele ma i y'a to mɔgɔw y'a ye mɛ ele yɛrɛ kana ye ele k'i ni yɛrɛ ye lɔnnibaga ye dɛ i y'a to mɔgɔw ye lɔnnibagaba mɛ ele k'i ni yɛrɛ ye k'i ye lɔnnibagaba ele y'i yɛrɛ ye ko mɔgɔ tɔw bɛ ɲami ma n'a kɛlɛ de bɛ yɛrɛmajigi sɔrɔ ele k'i ni yɛrɛ ye ko nafolotigi mɔgɔw y'i ye ko nafolo b'i bolo mɛ ele y'i yɛrɛ ye ko bolokolo i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ ɲami ma n'a kɛlɛ tɛ i bɛ yɛrɛmajigi bolokolon ye mɔgɔw y'i ye k'i ye mansa ye mɔgɔw y'i ye k'i ye ɲɛmɔgɔ ye mɛ ele k'i ni yɛrɛ ye k'i ye mansa ye dɛ i yɛrɛ ye i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ ɲami ma n'a kɛlɛ de bɛ majigi mɔgɔw ye o senfɛ silamɛw an mako bɛ k'an nikun labɛn k'an nikun saniya kamasɔrɔ ala o taala ka baara min kalifa an na o dɔ ye o ye a ko mɔgɔ jigimafala kama mɔgɔ min k'an nikun lasaniya nikun bɛ lasaniya ni fɛn min ye o dɔ filɛ nin ye min ka jugu silamɛw ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bonya sababu ma di ele ma yɛrɛ bonya fana bɛ ele bolo o tigilamɔgɔ ta ka jugu dɛ i n'a fɔ bolokolon yɛrɛba se tɛ ele ye kaban fana yɛrɛ bonya fana bɛ ele la ele ka fɛn jugu belebele fila le fara ɲɔgɔn kan o ye yɛrɛ bonya sababu bɛ mɔgɔ min bolo i n'a fɔ nafolo bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ kɛ yɛrɛba ye ni sitana fanga warala ma
o ye kojugu belebele bonya bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ kɛ yɔrɔba ye ni seetina fanga warala ma o ye kojugu belebele nka ele min bɛ ɲɛmɔgɔya t'i bolo ele min bɛ nafolo t'i bolo ele min yɛrɛ bɛ lɔnni t'i la mɔgɔw bɛ yɔrɔ fisaya ni ɲɔgɔn ye fɛn m'o la o foyi t'ile bolo o bɛɛ n'a ta ele bana k'i yɛrɛ kɛ yɔrɔba ye y'a lɔn k'a fɔ ko makosa kɔni sera ele la ka ban o don silamɛw an y'a lɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min k'i majigi ala o taala ye ala o taala b'i kɔrɔta man tawaada'a lillahi rafa'ahu Allah ni mɔgɔ min ka majigi ala kosɔn ala o taala b'i kɔrɔta i k'i majigi k'i dɛsɛla i fana k'i majigi ko mɔgɔw y'a lɔn i k'i majigi ko mɔgɔw y'a fɔ a kana k'i na ka fɔ ni k'i majigi mɔgɔw ye k'o tɛna i bonya kana k'i ɲinɛ de dusukun bɛ ala o taala le bolo mɔgɔ min ni bonya sababu bɛ a bolo n'o tigilamɔgɔ k'i majigi mɔgɔw ye o tigilamɔgɔ ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ mɔgɔ min b'a yɛrɛ bonya mɔgɔw ma kosɔn i yɛrɛ majigi i k'i majigi mɔgɔ ye ala o taala b'i kɔrɔta nka n'i ka kɔrɔta diyagoya ala o taala b'i majigi ala o taala ka yirɛ na hadisi kudusi la a ko bonya ani yɔrɔ bonya o ye ala o taala ka fani de ye ala o taala kelen de ni a ka kan ni mɔgɔ min ka ala o taala sɔsɔ ɲɔgɔnya o kelen fɛn fɛn na ala o taala ko k'a b'i lafili jahanama kɔnɔ k'a mago foyi tɛ a la kosɔn n'i sala yɔrɔ bonya kan hali n'a sɔrɔ i bɛna taa arijinɛ kɔnɔ kɔfɛ i ni jankata le ka kan fɔlɔ ka yɔrɔ bonya ni saniya pewu ka bɔ i dusukun na k'a sɔrɔ k'i madon mɔgɔ ɲumanw la arijinɛ kɔnɔ i yɛrɛ la saniya yani se tɛ ala o taala ma i yɛrɛ masurunya ala o taala la i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ girin duniya kɔ i kana nata duniya tɔgɔ kɔ i kana nata duniya ɲɛmɔgɔya kɔ i kana nata duniya kɔrɔta kɔ duniya kɔrɔta tɛ kɔrɔta ye diina kɔrɔtali ye kɔrɔta ye i kana nata duniya bonya kɔ duniya bonya tɛ bonya ye waati kunkurunin don a sigala i ma le n'i ka mɔgɔ mɔ i ka ka tɔgɔ sɔrɔ duniya kɔnɔ a dila ma waati kunkurunin na a singana a ma le lon dɔ tɛmɛna a tun tɛ yen a fana tɛna mɛn a bɛ minɛ a la ni duniya k'i kɔrɔta duniya b'i majigi ni duniya k'i lataga ɲɛfɛ duniya b'i lana kɔfɛ ni duniya k'i bonya duniya bɛ ban k'i dɔgɔya o tuma bonya hakika o de ala ko bonya ye bonya min bɛ to i ye jija ka bonya sɔrɔ ala o taala fɛ bonya min b'i nafa i ye bonya sɔrɔ ala o taala fɛ ni mɔgɔ min bɛ bonya ɲini na ala fɛ o tɛ bonya ɲini mɔgɔw fɛ ni mɔgɔ min bɛ bonya ɲini na ala fɛ o mako tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ye ale tɔgɔ fɔ ale ka laɲini k'a fɔ ko ala o taala le a tɔgɔ fɔ ni mɔgɔ min bɛ bonya ɲini na ala fɛ o mako tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw y'a bonya ala le b'a to mɔgɔw bɛ ale bonya n'o tɛ ale ka laɲini tɛ ko mɔgɔw y'a bonya ale mako tɛ mɔgɔw ka bonya ni bonyabaliya la ala le bɛ mɔgɔw bila ale bonya na ale bɛ bonya min kɔ o de ye ala o taala ka fanfɛla ye hali n'a sɔrɔ mɔgɔw ma ale lɔn ala mɔgɔ siyaman bɛ mɔgɔ ma a lɔn kiri ka yira sallallahu alaihi wa sallam a ko ala mɔgɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ mako tɛ a la mɔgɔ ma a lɔn n'a tagala min den kɔ furu la mɔgɔ tɛ furu kɛ a ma n'a yɛrɛ taara solinali don na mɔgɔ tɛ a ka solinali min na mɔgɔ mako tɛ a la se t'a ye ka taa sɔrɔ ala ka jɔn bɛrɛbɛrɛ dɔ don ka taa sɔrɔ ala o taala diɲɛna mɔgɔ dɔ don kiri ko ko mɔgɔ dɔw bɛ dugukolo kɔ kan n'a k'i kali ala o taala la ala n kalina n tɛ fɛ tele ye bɛn ni sanji bɛ na ala o taala bɛ sanji lajigin ni pilasi kɔsɔn ala o taala fɛ ka taa sɔrɔ mɔgɔw m'a lɔn o tuma silamɛw laɲini ye min ye ala y'i lɔn hali n'a sɔrɔ mɔgɔw m'i lɔn laɲini ye min ye i ye bonya sɔrɔ ala fɛ hali n'a sɔrɔ mɔgɔw m'i bonya nka i kɔni y'a lɔn n'ala o taala k'i bonya ala bɛna to mɔgɔw fana bɛn'i bonya i n'a fɔ sabatila ka bɔ jiri yɔrɔ ɲɛ ma sallallahu alaihi wa sallam ni mɔgɔ min diyala ala o taala ye ala o taala b'i kanu bila malakaw dusukun na a bɛ jibirilu wele k'a fɔ a ɲɛna jibirilu b'i kanu malaka dɔw b'i kanu ka ban fana ala o taala b'i kanu bila mɔgɔ minnu bɛrɛbɛrɛw dusukun na mɛ ele kana o ɲɛɲini dɛ ele ka laɲini kana kɛ o ye dɛ ele ka laɲini ka ala ka diɲɛ sɔrɔ n'i ka ala ka diɲɛ sɔrɔ mɔgɔw kɛ ka diɲɛ i ma o bɛ kɛ kado ye k'a di i ma ala o taala bolo nka n'i ka kɛ mɔgɔw ka kado ɲini kama walima i ka kɛ mɔgɔw ka bonya ɲini kama i tɛna ala o taala ta sɔrɔ hali ka mɔgɔw ta sɔrɔ waati kunkurunin la a tɛ to a ma a ye tuubi ka da ala o taala ma a y'a yɛrɛ lasegin ala o taala ma balil insanu ala nafsihi basira adamaden kelen kelen bɛɛ k'a yɛrɛ lɔn fɛn min b'i dusukun na i k'a lɔn i dusukun bɛ ɲamɛ mɛ i k'a lɔn fɛn min ka di ye i k'a lɔn a fana ka di ye ko min kosɔn i k'a lɔn o tuma i ye tuubi ka da ala o taala ma k'i yɛrɛ lase ala o taala ma ka diɲɛ ɲini ala o taala kelen fɛ
إبي بوديا كنولو من وياسرنا لو تلكدي ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد